Lamsogo ani ketal blogo haini hai tabuk hingke ang talni awang khaina nai tongo hingke ang badam rok togui gura khlai ikori dikha hingke amo tal tabo rwnai tal saping marok ang video khlaiya tamni hingke ang phunda rom nai yang talok da saping nai mon bagui hingke ang oro oko narika rok sirkhamu narika rok kri hinui badam dirikha narika kri ni botola badam no gura khlaiye dorang sini rok jotono lubaijak haipano sini nangla khnoi ang sini no kisa sana hari rwnai hingke ang mo sini rwbai pore mix khlai sesinai hingke norok nai tongdi abo hingke ang awang seri se paina nai tongkha haino awang serte video khaina se pogui thangka hingke ang laso iko khlai pikete kicha amo hingke awang last ni serbaina se amo serbika paikha amo hai awang thok kubang hingke se naithogo thok kom hingke asung naithogya hingke ang thok kubang khere no serka awang no tabuk hingke ang o ano pengnai waisa ama o ano sujak se haipon ang tei polosa sui naikhe pengsinai hingke ko tabo ang pengni bagi togo rusinai togo rwoi pengsinai hingke ama hingke aba seri tongo ang hingke a pengmani naina phaio butui jarangkha hnoi hingke ani a pengmani ko butui rankha namo kana sangkha ani a pengmani hingke ko donya roi kari sinai ani o ano ang pengmani angke a pengo ama hingke abal siro hingke situi gudong muksa khainai donya roi mui kari sinai ani no kukui no khatangui kukui songni ro phaiwi bo bai chekalak tongphaio ang bo haino phaima ser ako kaham ko thui tong ano nugui haino kok sai tongo iko hi ang bono haino kok ro sumi tongla hingke bo haino kok sai tongo tam ni nei hingke bo ang bai bam jana bagi nai do tamung tong iko hano pudi tong bam ni khini tongo ta haino phaima se haino bin ni ro jak bin ma hingke ayango haino asugui tongo bongke haino roko bin haino tong khaka hamke hingke ba hingke ang tabono iko bam sinai Phade baba phade oh julu iko nakala julu nahaya 아싸 뭐 강원 서울에서 엄마 해 먹은 땅 사람 너 가야 빠는 거 아니 나무 뭐니 hello guys iko na shaba 뭐 다디 나서 얘네 뭐 잘 나가네 샤바 bin ma bai bam jagui takhe ang bai kok sai tongo ano na hore ang bono video mane camera khai mane video jak tongma se bo ano tam hini sai tongo haino agulo kaham bo hingke ani kakani besla kusu tai bokhe ani kaki hingke haino kok sai tongo ko bin ma bai tabo 뭐 털라이네 바베리야 동디 너거든 너 생기 부른 타가든 저는 따라 배 동에인도 엄마 내가 마 동아 이게 동다 bo hingke ani kakani besla okora bini mu hingke raida de brahma hingke botabu khelanani hnoi ayang khelanani hnoi buknai khali tongo buknai stal khaima bose marti hingke yang hingke bini munai mu hingke naikol phang bo hingke thui tongkha hingke botabu phangsina pu hingke ani blog tini ni asuk joro to nyang snai jotono ma hambai